A blessed evening, kanya tayo amin manan kakabsat. Welcome kada ito'y topic review tayo itatang Rabii. So as we start kakabsat, may I ask Kuya MJ to start this topic review to lead us in prayer. Grace and peace, brothers and sisters in the Lord. Naimbag Arabi tay amin. Let us all pray. Let's bow our heads wherever you are right now. Pray wholeheartedly. A religion prayer. Let's pray. Our Father in heaven, agyaman kami o Diyos iti nainsangsanghayan nga ayat mo iti tumunggal may sa kada kami. Pagyaman nami o Diyos kada iti aldaw pudno unay o Diyos nga inaramid mo nga aldaw detoy. Tapnoin kami agragsak kadigiti banag nga inka inaramid iti tumunggal may sa kada kami. Kanita nga oras o Diyos agyaman kami nga sika ti manglukat iti puso ti tumunggal may sa. Tapno nga rod makita mi o Lord luktam digiti matami. Digiti lapayag mi o Lord God. Makita ken mangigmi o Lord digiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Kano kasano kami pay nga aggrow iti pinakirelasyon mi kenta. Kenti iti pinakirelasyon mi iti sabali nga tao. Agyaman kami o Diyos kasi kang nga ti mangurnos dahil nga aramid itata. Punwem ti puso kan panunot mi o Lord kadigiti sasaon. Ken kastapay agyaman kami iti internet connection. Agyaman kami nga sikat ti mangurnos amumi nga kontrol mo am amin o Lord God. Ken agyaman kami pay ti presensya ti Espiritu Santo, even though virtually, we are having this fellowship, agyaman kami, Lord, na sikat ag-work, iti biyag, iti munggal may sa kada kami. O Diyos, madaydayaw kang rod, kat isublimikin ka, iti kangatuan, adayaw, panagyaman ken gloria. Tay titi dawat mi, baben ken Kristo, nga apumi. Amen. Amen. So praise the Lord, Kuya MJ. So itata kakabsat, inakman nga rod awagan digiti agserbi wenno kadwa tayo itatang Rabii nga mang binsa-binsa kadagiti naadal tayo wenno topiko tayo idi Wednesday kakabsat may panggap iti confidence tayo through the blood of Christ. So itatagabsat nakarod umuna nga iyaban kabsat tayo nga may isang estudyante iti Mariano Marcos State University. So may summit nga agpurporsigido nga mangi warwaragawag iti ayat ti Dios iti isu amin nga tattao nga ina mamit iti ina panag evangelize. So nag-arod awagan kakabsat ni Brad Darren de los Santos. So, nimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Praise the Lord, Brad Christian. Dati man dito yan tatang rabi. Virtually dito yung pinagkasa. Intayo pinag-review ka DJ Lifeline tayo idi Wednesday. So, iabak man nga rod digiti contacts mi nga boya dita San Agustin Paway agboya kayo kabsat kasamet the Kim Prieto Diego kasama the Harold Sahagon, the Jester, the Mark John Panganiban, ni James Andrew Pagirigan, the EJ Gahete, and the family Gahete and family Magayano dita San Agustin Paway. Boya kayo kabsat and God bless you all. Okay, praise the Lord, Brad Darren. So join kayo kakabsat nga in-mention ni Brad Darren. And the same time, inakmat iyaban ti may samanen, may sapay
nga kadwa tayo kakabsat ita nga rabii agbalin nga panelist tayo ni ti maysa nga estudyante, high school student nga taga Dumalneg. So may samat nga very strong and faithful nga agi-share iti love ni God kadagiti pada ng estudyante ni Brad Joshua Sagusyo. Joshua. Naimbag nga rabii tayo, kakabsat. Kat bayat man iti virtual nga panagbuya tayo iti topic review. Kat let us continue nga agbuya aging kana malpas. Kat inakman nga rod i-shout out dagiti contact ko ditoy dita Batak ken Paway. Da brother Ero, Jero Perdido. Da ading Rayan Asel Perdido. God bless, kakabsat. Praise the Lord, Brad Joshua, uray no adayo ka. So still, dahil ti panagmaymaysa nga learn kani ako Diyos ken mausara para iti pagayatan ti Diyos. So praise the Lord. And itata kabsat, nakpaiyaban, ti maysa nga kabsat tayo nga strong and courageous and faithful, very passionate nga mga ramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Iso ni Brad Lawrence Tomas. Brad Lawrence. Okay, praise the Lord, kakabsat. Welcome to the Lifeline Topic Review tayo. So, sagsaka may isa tayong grow in the Lord kasi tayo adalan din topiko confidence through the blood of Christ na pag-idiniskutiran tayo ta awisap na rin digiti kapamilang Pilipig could even digiti kadok the Bible study digiti Paway kung tumutok kayo kakabsat pag-learn tayo ag-learn tayo pa iti confidence tayo. Yeah, bro. Okay, praise the Lord, Brad Lawrence, kati maudi kakabsat, nakmanen awagan, ti nag-lead kanya tayo iti prayer, tatay ni Brad MJ Eugenio. Kuya MJ? Praise the Lord. Good evening, everyone, once again. Okay, good evening, everyone. Once again, awan nakngarod awisen digiti kakabsat nga agjoin kayon digiti kadwak iti Bible study iti Paway, Rosario family, Mangligot family, ken kastamet Cadorna family. Fariñas family pa kayon kakabsat. Agjoin kayon kakabsat and mabalin nyo i-share dati nga link kadigiti amuyo when ken kastapay kakabsat awisekmet digiti kapamilya ijay Marcos Jivintar ken kastamet ijay Cagayan ken digiti kapamilya nga adad to lawag. Praise the Lord and stay tuned. Let us learn from the Lord. God bless everyone. Sige, thank you Kuya MJ. So digitoyin kakabsat iti intayo makadwa iti bayat ti intayo pa ng discuss detoy topic tayo idi Wednesday kakabsat. So kahit kumet nga invitaran digiti contacts ijay Corimao. So digiti Gonzales family, Yere family, Bihilya and Rapal. So kakabsat, let's continue to have this nga that the topic review tayo data with willing heart nga ag-learn ken ni God. So itatagabsat intay nga rod iti progyananen. So ti topic tayo idi Wednesday under iti dependence in Christ. So umuna nga topic kakabsat kadto may kadwa nga series tayo panagdependar ken ni Jesus Christ.
So that topic tayo idi last kunana ditoy confidence through the blood of Jesus. When natalged babaen iti darani Heso Kristo. So masarakan dito kaabsat iti Hebrews chapter 10 verses 19 to 20 kunana ditoy isut gapuna kakabsat nga adda waya-waya tayo asumrek as tured iti kasasantuan adiso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo ti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kortina. Kayat na asawen ti bagina metlaeng. Ti punto nga intayo nga rod pag tutungtungan itatakabsat sa ti muna nga punto, we are forgiven through Christ's blood. Napakawan tayon babaen iti dara ni Kristo. Nagbalin tayon abaro ken nadalos iti sangwanan na. Sangwanan ti Apo. Agtultuloy tayo nga rod nga agbyag anadalos iti sangwanan ti Dios iti inaldaw-aldaw. So ti umuna nga rod nga ayaban kakabsat nga mang-share iti insight na about kadeti kakabsat is ni Brad Lawrence Tomas. So Brad Lawrence. Praise the Lord, bro. So, dito yung topic tayo, kunan na tayo. We are forgiven through Christ's blood. Kunat kayo, so, dito yung ano tayo, identity as may isang napakawan, may isang nabalbaliwan. Magbalin tayo ang abarokin na tapos isang wanan si Apo. Tuloy tayo nga rin ng biyag na taros isang wanan dito sa pinagkaw. Hindi namin, hindi narusan na tayo ni Christ, bawa ititara na. Nagpatag tayo nga dara, nga naiparupok para kanya tayo. If you hindi nga rin nga ano tayo, haan nga sayangan, hindi nga intend ni Christ kanya tayo, kanya, hanyag ba din nga kas nababoy, nga nagdigo, kapag padigos, pag gusto na wala tima panaglug-lugnak, agay-ayaw iti kalugnakan, iti tagakuma. Dungkot manan di jerugi. Hindi, hanya talaga kasi ito nag-treat iti forgiveness ng ito nila kanya tayo. Hantayahan nagay-ayaw iti baso din, nabigyan di agbyag nga agbyag iti kinasantuan, agbyag nga kaaya-aya kanigan kasi napakawanan uri mo pa siguro di kita napakawanan from a death row tapos sakbay nga sakbay nga mga kita yung mga napakawan and nagdakil na thankfulness nila kaan na ulitin di nga baso yung nagkamalyan na kasi nga talaga di nga baso was na forgiven yung isang tao kanan niya sumyanan dito di agbiyagan iti pagayatan dito ng pakawan kayo yun lang kanya Brad Christian. Praise the Lord. Brad Lawrence, tipudpud mo napakawan ko na iti basol na ket haanen nga agtarigagay asubyanan iti basol nga naaramidan iti naglabas ket din agbiyagen iti nasantuan ken makay-ayo iti imatang ti Dios. So may ka duha nga rod nga inak ayaban kakabsat ni Brad MJ. So Kuya MJ. Okay, praise the Lord, kakabsat. Nagpintas dito yung topiko tayo ay pudno unay, we are forgiven through Christ's blood. So without the shedding of the blood of Christ, the shedding of blood, there is no forgiveness. So nagpintas dito yung kakabsat nga istorya bagbaga ni Brad Lawrence at tay babaen iti dara ni Kristo datayo ket nadalusan
So adda iti wayata yun kakabsat nga umasidag iti Dios nga napabaron una nang rod nadalos iti sangwanan ti Apo. Kasi dati-dati hante talaga makaasidag iti imatang iti sangwanan iti Dios ngamin datayo ket narugit ngem gapu deti nakadakdakkel nga iyat ni Apo tayo nga Jesucristo kada tayo inted na nga rod iti biag na ibabain iti dara na tatay ket nadalusan. So inaldaw-aldaw deti dapat nga i-live out tayo or ibiyag tayo akas may nga akas nadalusan kasi hanatay talaga mausar ni God for His glory no datayo ket narugit oray peket di datay kakabsat ket narugit di may nga gamit oray kasunod kinangina na han nga mausar ni God same as true kanya tay kakabsat no narugit tayo madi iti heart tayo adu digiti basol nga aramidin tayo oray kun natay pay nga mamati tayo ken ni God handa tayo nga mausar kasi kanya tayo nga kakabsat te kayat tayo ket DJ na dalusan or nainawan or nalaban man nga gamit ko di ba? So same as true ka DJ relationship tayo with the Lord. Mausar na tayo lang kakabsat ni God fully no datayo ket nadalos. So DJ ti inaramid ni Christ hindi tatang kakabsat mausar na tayo 100% ni God para iti panakaiwaras ti ebanghelyo. So DJ lang kanya kakabsat Brother Christian. Thank you. God bless everyone. Thank you. Kuya MJ, yaman kami iti na-share mo nakapinpintas nga panangi descripar panangi describe iti kayat ti Dios nga biag a mausar tapno ti kastakit maidaydayaw iso na iti panagbiag na iti biag iti inaldaw-aldaw iti panagbiag na iso daytoy agbiag nga nasantuan never nga talaga nga mausar iti biag nga napnon iti basol and adapel lang ti entertain na nga basol ba iti na isusurot ka ni Apo Dios. Praise the Lord, Kuya MJ. So next nga inak nga rod ayaban kaabsat ni Brad Darren. So, nembag nga rabi tayo ulit kaabsat. Pudno, chiko na ni Brad MJ, tatay nga hana tayo mo usar ni Apo Diyos no hanga nadalos iti hantay pay nga na forgive ken hantay nga nadalos. So, dito nga kaabsat na kami dito ang topic ko nga we are forgiven through Christ by blood kaabsat. So, gapo nga rod na napakawan babaen napakawan tayon babaen iti dara ni Kristo ket agbalin tayo nga rod na dalos iti sangwanan na ket ana nga rod kadimat obraen tayo babaen ka dagito nga babaen nga nadalos tayon iti sangwanan ni Apo ket dapat nga obraen tayo nga rod iti naldaw-aldaw DJ pagayatan na. So dapat ket iti pay lang bigat ta iti pay lang irogyanan tayo iti aldaw tayo babaen iti pinangawat ken pinangubra iti pagayatan ni Apo just like iti pinangubra iti quiet time tapno DJ quiet time kat makasaan tayo nga balin nga nadalos no Brian tayo DJ quiet time tayo ken kasamit kakabsat no iyarig tayo iti DJ iti aso hantay ka dituladen iti aso nga no in kasana jekin na no irwar na jekan na mapanakanen hante ka di agbaling nga kasya no di no nalpasan tayo DJ no napakawan di DJ pasol tayo kakabsat ket hantayo subyanan ta nadalusan na tayo ni Jesucristo ket lipaten tayo DJ dati nga DJ dati nga ana tayo no diket di agbiag tayo babaen iti pagayatan ni Jesucristo. So DJ lang kanya kakabsat. Okay, praise the Lord, Brad Darren. So, i-maintain DJ identity. I-maintain tayo babaen iti kanayon maging consistent nga panang ki uman kani Apo Dios ta digiti sasauna ket isu da iti mangidalan kanya tayo nga kasano iti agbiag ana santuan ken makay-ayo.
iti sanganan na. So praise the Lord, Brad Darren. So timuudi nga rod nga inak awagan para iti muna nga punto tayo nakiyabanen ni Brad Joshua Sagusyo. Brad Joshua. Praise the Lord, kakabsat. Tapintas dito yung first nga point nga pagsasaritaan tayo. So, wandag pa iso kakabsat nga nadalos tayo iti imatang ni Apo Diyos, idi pinakawan na tayon. Ket no da tayo, ket nadalusen sa ante ko mga kayat iti agsubli, jay rugiten. Mayarig tayo kung iti physical nga panagbiag no kadigos ti may nga tao, haan na kayat iti agsubli ijay unohan na kayat iti marugitan manen. So nga ti agbiag lata iti nasantuan ti han nga maikandiwas ken ni Apo Dios. DJ lang Kuya Christian. Okay, praise God. Brad Joshua. When awan nga talaga kuman iti tarigagay uno iti tarigagay tayo nga agsublin iti biag nga anon nga natnuan iti basol. Gusto jay example ni Brad Joshua itatay. So i-hate tayo nga talagan iti sin ket i-love tayon iti righteousness and the holy nga panagbiag. Bayat tiin tayo isusurot ken ni Apo Jesucristo. So may kadwa nga rod nga punto kakabsat nga intayo pag tutungtungan. So kunana ditoy, we have confidence to approach God through Christ's blood. Naadaan tayo iti talged nga umasideg ken Kristo gapo iti darana. Ti talged tayo nga umasideg iti Dios ket saan dagiti banbanag nga adda kada tayo wenno naaramidan tayo no diket ni Jesucristo ang mangisalakan kada tayo. So, praise God. Tingarot ko muna nga inakiyaban nga share kakabsat ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord, bro. Klaro dito dito we have confidence to approach God through Christ's blood. So panunod tatay ka kapsat nagrigat iti umasideg iti ore lang kumati father and son relationship. Nagrigat iti umasideg no adda basol mo iti example naganak. Regat iti umasideg. Unless no dumawat ka iti pambakawan when kadigaya basol mo. So no kitaan tayo dati pakabsat dati iti napasamak kada tayo. Gapo ka DJ pan nakatay ni Kristo sa cross pinakadalos tayo. We have now this confidence to approach God. Nagpintas kami ng example na dati idi kakabsat example na dati no kung maiti pag-worshipan ket ije Jerusalem. So tap na makapag-worship tayo ni God, masapol tayo mapan ije Jerusalem. When kakabsat. So dati iti inaramid ni Christ kanya tayo nga isuna iti nang gikat JJ curtain ko na ije kakabsat. So JJ iti nangikat DJ curtain nga umasideg kani God. Dati talaga ket dayo Jerusalem nang kumati pag-worshipan. Nimtatangkit everywhere adda detoy talgeden nga inted ni Jesucristo. Babaen iti dara na adda deti talged tayon nga umasideg iti Dios ket dawaten tayo ti nukasano nga aramiden dawaten tay kanya na nukasano pay nga i-obey digiti commands na. Kasi kunana takit ti talged tayo umasideg iti Dios ket saan adagiti banbanag nga adda kada tayo wenno na aramidan tayo. When kakabsat hang nga iti
iya sedeg iti Diyos tapno aprobaran na iti prayer tayo ket gaputa nalaing tayo, gaputa napintas ti prayer tayo, gaputa adu iti kwarta tayo, gaputa ma-impluwensya tayo, haan nga di gajay kakabsat. Hanga di gajay iti talged tayo, tapno masideg ta iti Diyos. Iti talged tayo ket ni Hesu Kristo. Di ba kung na ijay kit, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So we have this confidence to approach God through Christ. So Jesus is the way. Let us remember kana hindi di kakabsat tapno. Oray man pa adu iti mapasaran tayo nga situations, circumstances along the way as we obey the Lord. We can approach God with confidence. Usually ngamin kakabsat ket hante makaisideg kami God gapo iti basol, gapo iti guilt. Nung kuna na ijay Romans 8:1 kakabsat ket there are no more condemnation to those who are in Christ. So DJ lang nga talaga kakabsat intayo lang makipag-relationship kini Christ nga nasaya at tapno makaasideg tayo kani God. Kasi apart from Christ hante makaasideg kani. DJ lang kanyak Brad Christian, praise the Lord. So thank you, Kuya MJ. So let's maximize this privilege talaga kabsat. Indeed, antay ko man na may kari na talagang nga sumarang nget kuno umuman kani Apo Diyos gapo iti basol nga naramidan tayo, but because kadayto nga inaramid ni Hesus Kristo kanya tayo ikan tayo iti talged nga direct kani Apo Diyos nga maki uman kanya na natigiti kasapulan tayo nga banbanag payatiin tayo panag-disciple. Praise God, Kuya MJ. Itatagagabsat inakmet awagan ti may kadwa nga agsao na may share iti insight na kagabsat ni Brad Darren. So naimbang nga rabi tayo ulit kakabsat. Dito nga rod nga kuna dito may kadwa nga puntos tayo nga rod kakabsat nga we have confidence to approach God through Christ's blood. So no pampano natin kakabsat kat iyarig ko dito iti napasamak ka dito imay nga dedigra ito Ilocos Norte ito ayan tayo halang Ilocos Norte dito na region 1 kakabsat nga dito ganganan nga rod kakabsat ket dito nga kasakabsat ket ikasakmal lang DJ akas may sa Kristyano kakabsat ket akas may sa nga naaddaanen iti talged nga umasideg ken ni Apo Dios kakabsat ket hanak nagboteng kadto nga imay nga challenge kasi amok nga adda kadak amok nga denggen ni Jesucristo iti kararag tayo kasi we adata kasi talged ken adda tayo ken kuanan ken ammo tayo nga naisalakan tayo ken kuana ket dito nga rod imay nga challenge kada tayo dito northern Luzon kakabsat kat DJ confidence kay masadeg kini Christ ket talagang naikasang kakabsat nga naawan iti buteng no diket di mas nekanpay ti confidence nga ubraen ti pagayatan na tapno pay may waragawag iti pagayatan namet iti sabsab iti daduma nga hanpay makamamukan kuana in which kaaduan ngamin kakabsat ket awan ti talged da awan ti confidence da nga ag-approach ken ni God sa kada lang amot ag-approach ken ni God no tay adda mapasamak adidigra kada mapasamak adidigra in which saan ko makakabsat dapat ket every day tayo nga we have the confidence nga i-approach ni God ore awan didigra iti biag ore awan ti challenges nga umay kada tayo we must have that confidence to approach God everywhere, anywhere, anytime kakabsat. So DJ lang kanya kakabsat. Okay, praise the Lord. Brad Darren. So J confidence nga inted ti Diyos kanya tayo kakabsat, di talged nga inted ti Diyos kanya tayo. Nga sangapada ket saan tayo lang usaren no adaan tayo iti problema daan tayo iti adaan tayo iti masapol iti panagbiag no madin iti kasasaad tayo no adda iti
padas ti biag no di gade usarentay detoy tapno no iti inaldaw-aldawan nyaman digiti sitwasyon nga may ti panagbiag tayo usarentay detoy tapno no ti kastaket idaydayaw ti ni Apo Dios addaan iti rag-o ragsaklat ta nga agubay ken kuana. So praise the Lord. So next nga intayo nga rod awagan ka absat ti Brad Joshua Saguswa. Brad Joshua. Good evening mo nin kakabsat. Di point number 2 tayo. Kat pudno unay nga dapat kat confident tayo nga umasidik ken ni Apo nga kasarita isuna nga ag-approach kanya na taadda iti napintas nga relasyon ken ni Apo ken ni Gaden. Ni Jesus Christ iti nangi connect nangi subli DJ relasyon tayo ken ni God ket iyari ko manen iti physical nga panagbiag no napintas iti relasyon mo iti maysa nga tao ket confident ka nga makisao ken kuana haan ka nga agbabain nga agsasao makisao ken kuana ket ken ni God kajaymet nga gapu adda iti napintas nga relasyon tay ken kuanan ket haantay met nga mabain hantay kumamot nga mabain nga makisao ken kuana ag-approach ken kuana be confident to approach God kakabsat. So lang kuya. Thank you ading Brad Joshua. When nagpeso aya kakabsat no ammom nga awan ti nakabasulam iti sangwanan ni Apo Dios. When no kasta ko may sa bali nga tao di ba? So digiti example itatay awan iti rason nga awan iti buteng mo di ba? Nga umasidikan ko ana nyaman di masapol mo nga taken pa na pangaket nawaya ka nga umasidig siyemot ken ni Apo Dios kakabsat no consistent di life tayo nga agbibiyag iti pagayatan ti Dios antay pulos nga mabain nga umuman kanya na dumawat kadagiti masapol tayo iti inaldaw-aldaw nga panagipag pagnatay kan kana ken panangusar tayo iti biag tayo para iti pakaidaydayawan na maudi nga rod nga awagan ka absat ni Brad Lawrence. Okay, praise the Lord, bro. Kanya po dito ay confidence to approach God through Christ's blood. Una po isang agigilubran ni Christ. Pinakawan na tayo, pinayagan na tipasol tayo. Babalik itara na. Dito lang talaga iti confidence na masilig ko na. Pero nga talaga, pero hindi yung kupraan yung tao nga sing-singpet, kung makakasilig at kanigan. Dami nga rin dito joke gano'n nga timi sa tao at mapuuhan masilig kini crisis na kasyay. But no, di ba pangalan pa talaga confidence, di blood na hal nga iti nalain ko mga agited iti dato agited iti anyaman di kita or para donate iti confidence mo masilig kinigan kuno iti nakatato nga kita ako iso ti away tapno masilig kinigan but actually haan talaga dito ilang confidence ko the blood di Christ so matatang game na ikan iti dating privilege so umaslig na kanya na kanayon tapos iti kastakit agwalin ni dependent kanya na tapos iti kastakit na napinpintas ti agbiag para iti pagayatan na hindi kanya Brad Christian.
Nagyaman kami, Brad Lawrence. So, praise the Lord, kaabsat. Iti revelasyon ni God kanyayo. At iti may katlong arod nga punto, kaabsat nga intayo pagsasaritaan. May panggap iti, kanana ditoy. Third point, we have a right relationship with God through Jesus Christ. So, adda tipod no a relasyon tayo iti Apo, gapo iti pudno pamatiken Hesus Kristo. Iti umuna nga rod nga inagtawagan kaabsat ni Brad Darren. So, yung pag-ngarabi tayo ulit kakabsat, nakamay pinpintas man dito, may katlong nga puntos tayo nga kunana. We have a right relationship with God through Christ. So, adda tipod no, a relasyon tayo ti Apo, gapo itipod no, apamati ken Kristo. So, nikasatay nga ro, dito right relationship tayo ken God kakabsat. Ket, ikasatay nga ro, iti panagbiag tayo, iti inaldaw-aldaw. Anak di iti kasapulan tayo ng obraen. Itinaldaw-aldaw tapno may pakita nga di siya relasyon tayo iti Diyos. May pakita nga addaan tayo iti relasyon ken di siya pamati tayo ken Kristo. So di siya nga rod kakabsat ket tinay ka sa kanya dito kat as of that we are now forgiven by Christ and we have the confidence to ask God ket so DJ ipakita tayo di relasyon tayong babaen iti in tayo pinagi-share iti gospel na kabsat ken di pamati tayo ket handful agubay tayo ken kuana itinaldaw-aldaw tapno kasakit han tayo maiyadayo ken kuana ken maaddaan tayo iti right relationship ken DJ nga rod kakabsat kasapulan nga if we have the right relationship with God ket ubraen tayo nga rod ti pagayatan na ken kasamet i-share tayo met iti intay mat i-share iti sasauna kakabsat. So DJ lang kanya kakabsat. Thank you. Thank you, Brad Darren. When pudno kakabsat ti way tapno no maipakita nga talaga nga daan itayo iti naisang natural nga makita iti biag tayo gayam aya ket no adaan ti relationship tayo kani Apo Dios ka natural iti panangi-share tayo ano panangaramid iti pagayatan na ken panangi-share tayo iti ayat na iti pada tayo nga tattao nga adaan ti gagar ken ayat na talaga nga mang-drive kanya tayo nga mga ramid. So praise the Lord. Next nga inak nga rod awagan kakabsat ni Brad Joshua. Brad Joshua. Good evening manen kakabsat. Pudno datoy third nga point tayo. No adda iti pudno nga relasyon tayo ken ni Apo Dios ken adda iti faith tayo ken ni Jesus Christ ket haan tayo nga marigatan nga mangubra di jay sasauna ket ti dawat ni Jesus Christ ay God ditoy ket ti agtultuloy di jay nga relasyon babaen iti panag-quiet time ti panag-consistent nga panag-quiet time dagiti panag-Bible study tapnon umun-uneg pa di jay relasyon tayo ken ni God ken umun-uneg pa di jay panakaammo tayo ken ni Apo Dios. Iso lang kuya. Thank you, Brad Joshua. So, timat panangipakita ni Brad Joshua ti pudpudno nga relationship na gayam ken ni Apo Dios ket iti consistent nga panagtulnog ken panangaramid iti iti quiet time na. So kanayon nga haan nga agsardeng mga ramid iti quiet time na personal nga time na ken ni God ken panangaramid met
panangi-apply iti panagbiag na. So babaen iti panangi-share na iti ayat met ni Apo Heso Kristo kadagiti sabsabali. So may katlong arod kaabsat ngayon nakawagan ni Brad MJ. Brad MJ. Praise the Lord. Okay, so pudno ya unay kakabsat, this dependence that we have in Christ, that iti mangiduron talaga kanya tayo, or that iti confidence tayo, nga maadaan iti right relationship with God. So how? Iti question ko dati, how? Knowing nga kung bagbagan at dati pudno relasyon tayo, iti apo gapo iti pudno pamati. Nagpintas DJ kakabsat, sa atin lang talaga maadaan iti right relationship with the Lord if at the DJ pudno nga pamati. Ano ba kahit nasa ulitin nga pamati kakabsat nga DJ willingness tayo nga isurrender iti biag tayo ken ko na tapno mausar, surrender tayo iti amin nga adda kanya tayo tapno nga rod parangarang pay iti kinadayag na. So DJ iti ipudpudno nga the relationship na talaga kami Christ is the willingness na i-obey no DJ kaya ni Christ nga mapasamak iti life ket in datag namet kanya tayo no iti kayat nga mapasamak. Klaro DJ Acts 20:24 na let us do the task nga inted na kanya tayo to share the gospel to all men. Hindi the greatest task nga maadaan tayo kada iti nga lubong. And privilege lang kakabsat nga mausar iti life tayo for God's glory. Di lang kanyak bro. Praise the Lord. Praise the Lord, Kuya MJ. So kung ni Kuya MJ itatay, to have a right relationship is to have a right faith. So makita DJ right nga pamati, at the same time willing no ada iti pudpud nga pamati ken ni Hesus Kristo pud nga relationship ken Jesus Christ adamot DJ gagar nga mangi surrender iti life for the sake of Jesus Christ ti panangi swat ti nyaramiden iti pagayatan ni Apo Dios iti panagbiag tayo iti naldaw-aldaw. Praise the Lord, Kuya MJ. So next maudi nga rod nga inak awagan ka absat ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. Okay, thank you, Rob. Ito right relationship, ano na talaga iti epekto na ba iti ano pagka ito relasyon ng pumati ng Kristo. Sino tingnan talaga ano talaga iti right relationship. Kasano prosige iti pamati. Kasano nga ang biyag. Pwede ka dikit mapnon iti pamati. Kuno makita mo iti ori siya duwang di napon di pamati uno pati siya katano mabati nga ada pamati na kasi makita nila life na makita na talaga ano kasanong agwo-walk ito ng isang tao makita dito ano makita talaga nga ano kasanong pamati ito ng isang tao nga ang biyag no di ko may isang abanat no isang situation nag-respond ka din nakasakit ka nag-respond ng Christ nag-respond bilang bukod na masabot tayo nga i-check na talaga dito no right relationship tayo in Christ kaya lang kanya Brad Christian. Okay, praise the Lord, Brad Lawrence. So thank you iti
ay share mo itatag kabsat. So, tatangarod kakabsat hintayon iti sumaronong part na detoy. So, I hope nga iti tumugal may sa kanya tayo ket nakapag-learn manipod kadagiti revelasyon ni God iti biag ti tumugal may sa nga kadagiti kakabsat nga nausar itatta. So next nga rod nga part na kakabsat intayo iti summary and application. Ito yung topic tayo itatta. Kaya bang arod manen ni Brad Lawrence. Praise the Lord, kakabsat. Tayo iti summary and application tayo kada iti natutuktukan sa tayo. Kahit ko lang man ikan iti acronym DARA. DARA. Kumuna, D, dinalusan na kan ni Yesu Kristo. Kadaluskan, kumuna ti DARA ni Yesu Kristo, isang agbyag kan, para kanya na haan agay ayaw iti basol, so dikit di agbyag kan nga nasantuan. May kadwa, asadig tayo ni Kristo. Kahit asadig tayo ni Kristo, hantay nga matalayo. Asadig tayo, at iti confidence tayo ng mga asadig kanya na so kanayon tayo nga dumket kanya na kas lang iti topic tayo ibilas nga iti pinagpingged ni Maria kini Hesus Kristo nga nakatugaw isuna di sa kaanan ni Jesus Christ nga pingged kanya na and even the our right relationship at dan iti right relationship tayo kanya na so no da iti right relationship tayo kanya na masapul tayo nga talagang dununod iti bawat ibagbaga na masapul tayo iti submit kanya na agbyag iti faith and last letter A agbyag para kini Kristo when agbyag tayo na para kini Kristo kasi dito kahit na kanya tayo kaan nga agbibiyag iti daan nga kina managbasol no dikit di agbiyagen nga sangpa. Di lang ti summary and application. Okay, praise the Lord, kakabsat. Thank you, Brad Lawrence. Iti panangi summary. Iti panangi sum up mo. Iti nga topic tayo. So, itatangarod kakabsat. Intay nga rod dinggen. Iti gospel presentation. Mangi dalan kanya tayo ni Brad MJ. Okay, MJ. Praise the Lord. Praise the Lord kakabsat. Pudno unay aya nga nakimimbag iti Dios iti biag iti tumunggal maysa. Nakikitaon tayo kakabsat ket deti talged babaen iti dara ni Yesu Kristo. Kaya nasawen nung may kitaon tayo deti bersikulo na so gapuna kakabsat nga dawaya-waya tayo asumrek asitutured iti kasasantuan abiso gapo iti dara ni Jesus. Anakad ngamin kakabsat iti makaigawid wano kadidig iti banag nga intay pakaibalbaludan nga awang pulos waya-waya tayo hantay pulos makasidag iti Dios hantay pulos nga maaramid iti pagayatan iti Dios. So that iti nagpintas nga maamuan tayo kakabsat dati nakataktakkel nga ayat niya Apo Dios kada tayo babaen ti pinangitud na iti kakaisuna nga anak na nga ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Kuna nang rod sa 1 Peter 3:18 ket babaen iti dar ni Yesu Kristo datay ket the righteous for the unrighteous to bring you to God. He was put to death in the body but made alive by the Spirit. Dati nalinteg a tao natay para kada tayo. Natay para kadigiti kinakillo tayo kakabsat. Isu ti inted kanya ti Yesu Kristo inikan natay iti confidence. Kasi hantay talaga makaasideg kanya Apo Dios kadigiti bukod tayo nga aramid. Kuna na nga rod di ebanghelyo hantay nga makaasideg ti Dios babaen kada pinagsingsingpet.
Hante makaasidag iti Diyos babaen kadi pinagaramid tayo iti nasaya at iti pinagtulong. Hantayo nga makaasidag iti Diyos babaen laeng iti panangadal tayo. Panagadal. Ken kastamit hante makaasidag iti Diyos babaen kadigiti iti relisyon. Kasi kakabsat no han nga mabalbaliwan iti puso kang panunot tayo no hante nga madalusan babaen iti daran ni Jesus. Surusurutan tayo tulat ta di dati nga panagbiag tayo kakabsat. Ket nakadakdakkel nga basol di jay. Maminsan alilawon na iti jab, alilawon na tayo iti jablo. Wen kakabsat, alilawon na tayo, taammo tayo ket agububay tayo kundi gaden kasi nasagpot tayo nga agububay tayo kundi gaden kasi tumultulong tayo agububay tayo kung gaden kasi adalon tayo mo digiti sa una agububay tayo yun kasi intay mo maki-church iti every Sunday haan nga DJ ti kayat ni Apo Diyos kanya tayo kakabsat nga panagbiag ti kayat ni God kanya tayo isurrender tayo iti biag tayo kan kuana linuktan na nga ro dun kakabsat iti baro ken nabiyag adalan a lumasat iti kurtina. So willing ka ba kabsat nga lumasat ka dito a kurtina. Tapno makita iti kinadayag na apo tayo nga Jesucristo. Kinadayag iti Dios iti biyag iti tumunggal mesa kada tayo. Itataka kabsat awisin na tayo na apo Dios nga isurrender tayo deti nga biyag tayo ken kuana. Take note kakabsat, addan dito ni confidence through the blood of Christ. Adda access tayo nga umasidag iti Diyos. Tilang uray na apo Diyos kanya tayo na impapuswan nga panagbabawi. Kung dito itataka kakabsat, iti kayat na iyaw awis na kada tayo. Agbabawi tayo nga impapuswan, pagbabawian tayo, nga hantayo na matiken ko na, pagbabawian tayo nga inaramid tayo iti unway tayo nga panangsurot ken kuana kabsat no kun konbiktaren na ka ni Apo Dios ita nga oras makipagkararag ka kanyag ket dawatek nga aramidom detoy ano yung papuswan amo na Apo Dios kakabsat iti linaon iti puso tayo antay pulos malukon na Apo Dios kaura siya ket ma-remind na kada ito nga sa uti Diyos kakabsat. Mabalin nga rod, kakabsat nga makipagkararag kayo kanyak. Balde nga suruten dede kararag. Kumararag tayo. Amami, amanagayat, pakawan na o Diyos, ngamin, sinurot ko iti pagayatak. Ti amok o Diyos ket aramidek iti pagayatam babaen iti panagsingsingpet panagtulong panagadal kad iti sasaon ken kastamit iti pinagserrek ko iti relisyon pudno unay o Diyos nga babaen lang iti grasyam nga da kami ket maisalakan Kadeti ko mga grasyam o Diyos, iti basehan mi, iti baseak, nga mga ramid iti pagayatan. O Diyos, sukisukom ti puso kang panunot ko ita nga oras. Dumodawat na o Diyos, gununoy na, iti pamakawan mo. Tulungan na o Diyos nga mangibiyag, dahil impabulod mo kanyak abiyag, nga mausar para iti pagayatan. Agyaman nak, nga babaen iti napateg adara ni Apong Hesus Kristo. Syakit na dalusanen, addan iti confidence ko, O Lord, nga mga ramid iti pagayatan. Agyaman nak, iti nakadakdakkel nga ayat mo kanyak, ket ita nga oras, dawatek o Diyos, nga usarem, fully, dati life ko, para iti pagariang. Babaen bet lang, iti pinangidalang kanyak, iti Espiritu Santo.
daytoy iti dawat ko, babaen itinagan ni Yesu Kristo. Amen. So praise the Lord. Kakabsat, agtuntuloy nga rod nga umuneg tayo, ti panakamamu tayo, kani Apo tayo nga Yesu Kristo, babaen iti may nga Bible study. So ita man kakabsat, no nangig mo dating ebanghelyo, kung konviktaren na kani Apo Diyos, chatamon, dati nang invite king ka, kada ito'y nga topic review. Ket schedule yun kakabsat, iti Bible study. Tap na umuneg pa, iti panakamamu kani Apo tayo nga Yesu Kristo. Praise the Lord and God bless everyone. Pray Christian. Thank you, Kuya MJ. Well, kakabsat, let's continue nga i-biag dito yan. Sa sino man iti nang-accept kan Kristo, kakabsat nga gundaway, wisin kakabsat, I encourage you nga i-biag mo nga talaga iti biag nga pudpud mo nga napakawanan. Iti nasantuan, ken nalintag abiyag, iti naldaw-aldaw nga panagbiag ko. So next, kakabsat, intay nga rod iti announcements. So, idalan ka natin ni Brad Darren. Brad Darren? So, nimbag nga rabi tayo ulit kakabsat. So, akas anaadtaan tayo nga rod iti confidence kini nga masideg kini Apo ken akas may kas napakawan nga ligdi basbasol tayo kakabsat. Through gapo babaen ti daran ni Apo si Pwesos ket iyaban kay man nga rod kakabsat. Nga iti lifeline tayo kakabsat iti every Wednesday kakabsat 6:15 tirabi kakabsat kasamet kakabsat nga adaan tayo iti lifeline topic review iti Webes ingganat Martes kakabsat kasamet kakabsat iti daily in prayer tayo the first Saturday of the month kakabsat DIPF tayo ken kasamet kakabsat tatay DJ Freedom FIC tayo ti Freedom in Christ tatay kakabsat. So praise the Lord. Adda digiti na FIC from Kurimaw and ken J Paway kakabsat. Praise the Lord kadigi kakabsat tayo nga mat na FIC kakabsat. Ken kasamet kakabsat iti tunbigat ti Sunday worship service tayo kakabsat. 8:30 iton bigat kakabsat face to face and live via Facebook page ken iti YouTube tayo kakabsat. So, ken dito kakabsat, iti Pisol class every Sunday 1:30 p.m. kakabsat ken umadanin kakabsat dito madanunan and dito umadanin. Praise the Lord. Dito Luzon Leaders Regional Conference tayo kakabsat inton August 26 to 29 kakabsat. So, praise the Lord, brother. Okay, kakabsat, intay amin mapalagipan nga rod kada gitoy nga schedules tayo. So praise God. So ti maudin kakabsat watek man nga rod nga idalan na tayo iti closing prayer ti kakabsat tayo ni Brad Joshua. Okay, let us close this ito yung aramid, babayan iti mesa nga kararag. Let us pray. Father in heaven, we praise you, we thank you, iti dayto yung rabii, O Lord God, ngayon ka man nagsasalitaanin, iti topic mo, iti confidence, O Lord God, in the blood of Jesus. Father, we pray nga dagiti nagdingdingig, da kami nga nagdingdingig, O Lord. Kat na kasurusuro manen kan mai-apply mi datoy nga word mo dating topic mo iti panagbiag mi. We thank you for the Holy Spirit nga kada kami tatang rabi, O Lord, nga isu iti nang tulong kada kami, O Lord God. We thank you for the good internet connection, O Lord God. We pray iti continuous pay nga umununeg iti relationship mi kanyam kan we pray, O Lord God, nga magiging confident kami, O Lord, nga umasideg kanyam
nga tulungan na kami nga agbyag iti nasantuan, O Lord God. Agyaman kami, O Lord, i-commit mi kanyam iti panagbiag ni, O Lord. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So praise the Lord, kakabsat. So that's end our lifeline topic review itatang Rabi. So itata dawati ka dagiti panelist kakabsat nga kamar kayon. Congratulations kakabsat kadigiti kakabsat nga nagbuya di kay man may may sa kanya nga nag-learn kani Apo Diyos pabenti sa una di kay man may naganan amin kakabsat ay analatan. May the Lord bless you continuously with your spiritual journey with Him. So God bless kakabsat. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless everyone. Thank you for nakipagkadkadwa kayo kanyami. And agchat kayon digiti nakagag iti sao iti Dios tatta. Magrugi tayo iti Bible study tong bigate. Praise God. God bless everyone. Thank you. Praise the Lord. So, God bless everyone. Lugyanan tayo nga ron nga iyasadig iti bagi tayo kanya Yesu Kristo tapno maadan tayo iti nananay nga relasyon ken kuana kakabsat. So, God bless everyone. God bless, God bless kakabsat. everyone. See you. See you God next bless. Bye-bye. week or Next week, manan kakabsat. next week manan, kakabsat. Thank you kadagitay praise the Lord kadagitay nagdengeg aging gana iti end iti dito nga topic review ket intay man nga rod amamuanen mas amamu manen ni Apo Dios iti panagbiag tayo. God bless kakabsat. Okay, salamat mga kapatid. Bye-bye. Bye-bye kakabsat.